Depremin en çok vurduğu bölgelerden birindeyiz. İskenderun'dayız. Burada çok sayıda bina tamamen yıkılmış, yerle bir olmuş durumda. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor ancak yağmur başladı. Bu nedenle çalışmalar güçlükle gerçekleştiriliyor. Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş Allah aşkına, bu nasıl iş ya? Hastane bitmiş. Canlı yayın mı? Ne oldu? Adın gözükmez değil mi? طلعوا يا الله شلون صغير شلون يا ولد ما في شيء والله ولد الباب من فوق وفي فوق يا جماعه اخوه